Олох сайдыыта оҕо уруһуйугар, Бүлүү улууһугар үөрэнээччилэргэ анаан Сахам сирин сайдыыта мин харахпар диэн уруһуй акцията ыытылынна. Хас биирдии оҕо хартыынаҕа бэйэ көрүүтүн, санаатын толору тиэрдибит. Тэрийээччилэр үс сүүс кэриҥэ үлэни сыаналаатылар. Ваня Налайдыырап тарбаҕар ураты талааннаах буолан, иллэҥ кэмигэр уруһуйдуурун ордорор. Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх оскуола коррекционнай ахсыс кылааһыгар үөрэнэр. Сахам сирин сайдыыта мин харахпар диэн уруһуй акциятыгар бэртээхэй айылҕа көстүүтүн уруһуйдаабыт. Айылҕаны уруһуйдуубун сөбүлүүбүн. Айылҕа маннык уруһуй курдук буоллун, ыраас буоллун. Дьоннор кэтиппэтиннэр курдук айылҕа уруһуй курдук турдун. Онтон художественнай оскуолаҕа үөрэнэр кырачаан Валерия олорор Бүлүүтүн куората өрүү ыраас уонна сибиэһэй салгыннаах буолуон баҕарарын уруһуйун нөҥүө эппит. Бу маннык куоратым маннык буолуоҕун баҕарабын. Элбэх оҕолор оонньуур сирдэрдээх уонна маннык фонтаннаах, светофордаах, элбэх куһаҕан сыттаах буолуоҕун баҕарбаппын. Оҕолор республикалара, олорор улуустара, тэлгэһэлэрэ кэм-кэрдиис аастаҕын ахсын хайдах сайдыан баҕарарын, туох тутуу ыытыллыаҕын толкуйдарын тобулан үрүҥ лиискэ уруһуйдаабыттар. Оҕо уруһуйдуур дьоҕурун сайыннарар сыаллаах тэриллибит тэрээһиҥҥэ Бүлүү улууһун оскуолаларыттан барыта 294 үөрэнээччи кытынна. Хас биирдии оҕо бу маннык ыытыллар үтүө тэрээһиҥҥэ кыттан, бэйэтин сайыннарара уонна уруһуй нөҥүө бэйэтин баҕатын этэрэ тоҕоостоох суол. Мария Иванова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү.